Ada apa ada? Buat Bang Kubi, RW Joko. Buat Pemandu Risu. Warung bingung gedong sawangan saya pelipis padi sepanjang kali. Buat Bapak Mali Bu Nani. Hati bingung pada layangan pemandu risu. Pak Joko. Kau di mana setiap hari? Hati saya bingung mama, pada layangan Pak Joko. Terima kasih Bang Kubi. Sedih menangis pemandan sari setiap hari. Buat pemandan isu. Tanjung Burung, Kampung Melayu Baru Jatuh. Kalangan Paleda, Kain Paleda Jahit Barati. Sebama burung mama di cabang kayu. Sebama burung di cabang kayu. Kelama ditimpa terlalu tinggi. Buat apa beli? Riam-riam di bangkayu. Buat pemandu itu. Buat makanan. Kalau diam-diam Bang Kubi, diam-diam kabar rindu. Bang Kubil, diam-diam kabarin dulu. Bang Kubil, RT Joko, Kalau jodoh Bang Kanan, baca kemana? Ayo saya, Bang Kubil. Bang Kubil, Bang Kubil, Bang Kubil. Gajah mati saya nona Bang Kubil, Bang Kubil, Bang Kubil, Ibu merasa saya. Bang Kubil. Ada rasanya. Hati. Selamat malam. Selamat malam dan selamat berjumpa. Berjumpa bersama kami satu rombongan dari Lendong Sinar Terang 8 Saudara. Langsung oleh Bapak Rapi Arjun, salah satu putra almarhum dari Bapak Asmat Sopian. Oleh Ibu Pipa Lestari, salah satu putri almarhum dari Bapak Asmat Sopian. Lendong Sinar Terang 8 Saudara pula tentunya kali ini masih dibawa penasihat langsung oleh Bapak Agung Arpila Sarjana Hukum, salah satu putra dari Bapak Haji Warsa yang punya kawasan Pangkalan. Sebelumnya kami mengucapkan ribuan terima kasih kepada Bapak Saiful Hajah sekeluarga, segenap para tamu undangannya, dan warga kawasan yang punya Kalibaru Ilir dan sekitarnya tanpa terkecuali. Dan kami pun tentunya mengucapkan salam hormat khusus segenap buat Bapak aparat dan aparatur pemerintah, dari Bapak Kepolisian, Bapak Binamas, Bimaspol, segenap Bapak Hasim Warga khususnya yang kami hormati. Maka pada malam hari ini kami beserta para sutradara kami Bapak Moli atau Bapak Ilap telah bersepakat Ibu Hajat sekeluarga, yaitu jiwa manis menyulam kangen. Anjay! Setan! Emang gua lagi takut pocong digerebek. Setan! Giliran gua ngomong mau nggak digendangin kan PA. Rampok PA. Udah ketahuan keluar digerebek kayak mau maling ayam. Udah ketahuan gua lagi takut sama pocong. Pocong lagi perak. Itu yang asal dibiak ada, di scroll ada. Apa itu dibiak? Itu pocong. Lagi sama baik, Dok. Biasanya yang dibiak mah bukan pocong. Habis apa, Dok? Itu Apa? Orang nyariin kuku. Itu pocong. Atau masa gua maling korek? Samperin, Dok, saudara Mandur Abel, saudara kita, stafnya Bapak Rulas Samsul. Pocong. Ceplek. Apaan tadi lo ngomong pocong? Pocong. Gara-gara pocong HP gua, gara-gara pocong HP gua sama motor gua hilang. Rencana. Syukur. Oke, keren. Gua mau joget, oke? Oke. Ya Allah. Joget. Joget, ya. Tadi kapan gua udah bilang. Dari mana kita bertemu bersama-sama bulan mana. Bagi 8 tuh dari Bapak Mandor Naswan. Berabel. Atau bagi 8 gua kebagiannya apa? Ucapin buat Mandor Abel. Apa itu? Saudara kita, lu dikasih rokok sama duit, Dok. Rokok apa? Rokok pil. Emang doyan? Oh, Dok. Jelas. Udah ada nonton rumah di belakang. Mau lagi? Bagi 8 tuh. Ucapin, Dok, teman kita Mandor Abel. Kuat. Biar berkah barokah. Amin. Biar jadi mandor, biar bosen. Amin. Iya, biar berhenti sendiri. Iya, ucapin biar lancar milik rezekinya. Tadi sampai di mana? Tuh, iya. Bunda Mandor Wardi. Benar. Banyak saudara, Dok, alhamdulillah. Emang ada Mandor Wardi ada? Ada. Tadi udah nyelipin tuh. Nyelipin apa nyelipin? Ucapin buat Bunda Mandor Wardi, berkah barokah sehat. Alhamdulillah buat beli soundcard. Ji, kan beli soundcard. Kan PA yang di belakang. Banyak teman saudara, Dok, di kampung Kalibaru Ilir. Ada kakak gua, kakak Najam. Menerima peresmi apa namanya siswa baru. Iya. Tuh di Gang Anggrek Kalibaru. Benar. Iya. Iya. Makanya ibu-ibu yang bocahnya pengen sekolah TK, ke sekolah TK An-Najam aja. Ya, situ dekat. Iya. Bang. Iya. Bang. Iya. Bang, namanya siapa ini? Mat Ceple. Oh, ini Bang Mat Ceple nih. Ada ini. Apa itu? Ini. Siapa? Maceplek. Asli anak dari Rawat Tero. Tahu lu Rawat Tero? Di belakang. Pas rumah gue. Jawara dong. Tukang ngadu ayam. Siapa yang gak kenal Maceplek? Buat Maceplek. Cuman takutnya Maceplek. Apa tuh? Loh. Ama apapun dia takut Maceplek. Kenapa? Dilalaga pocong gua lagi. Emang lagi viral. Asal di scroll ada aja di depan rumah gua. Kan PA. Di scroll ada aja di depan rumah gua. Berarti pocong teman Bang Maceplek. Apa itu mah? Ya, emang orang nganggur itu malah. Ada gak bukannya pocong pagi-pagi melontong dicampur sama sayur yang buket. Enak. Enak. Iya. Jawara tukang ngadu aja. Kawan banyak. Tinggal di Rawat Terong berdaun sama Bang Kilap. Yang tinggal di kampung belakang, Dok. Jawara. Siapa yang kenal Bang Kilap? Siapa yang gak takut sama Bang Kilap? Oh, orang beken, Dok. Benar, benar. Ikutin dia, Jawara ngadu ayam. Iya. Main dadu. Benar. Itu kawan gua. Taper. Anak Cengkareng belakang. Iya. Ada ketua gua. Siapa? Itu yang namanya Bang Dadap. Waduh. Anak Rawabokor. Benar. Jagoan semua. Iya. Sebelum keluar dari rumah tangga itu, samper pandai kawan Bang Dadap yang tinggal di Rawabokor, Bang Mat Daper yang tinggal di Cengkareng belakang, Mokir pendapat gedor bumi lempar kepala begitu. Gua bawa dari kayangan. Bunga lapa jatuh di tanah. Bunga bawa dari kayangan. Bunga lapa jatuh di tanah. Di dalangan, ladang kena di dalangan. Baik-baik ada yang punya. Gali-gali ada lagunya. Gali-gali ada lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari nggak boleh lama di rumah tangga ini. Udah setan, gua tendang sampai ke giling miring. Enak tuh. Enak gak lu? Kecipir buah durian. Beli lilin ke Jakarta per ngobor bangkong pakai mukena. Belok bangkong pakai mukena. Hadirin sekalian, kenalin si Gaper masang pakung gak kena-kena. Ah, gua dilelaga. Masa iya binatang gupak di sawah yang keluar biduan? Lagi ngoyos biduannya. Emang dok? Emang biduan kalau nggak nyanyi gupak di sawah? Iya begitu. Kalau nggak nyanyi-nyanyi jadi apa? Juara beken. Ngadu ayam. Main koprok. Main kartu nggak pernah menang. Kalah terus. Sekalinya menang digerebek. Ya dangkal. Tangan gua di Bogor dok. Yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti dia. Sakti. Bisa ngilangnya bagaimana tuh? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Juara beken. Gua ada tandingannya gua. Paling gua kalahnya sama bini. Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, nggak sanggup ngelawan bini. Emangnya kenapa? Yang udah gak udah gua. Emang kenapa? Pulang main dari Rancakebo. Jauh. Jauh perjalanan 1,5 jam. Saking jauhnya. Saking jauh. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Iya. Plebat bini gua ke dapur. Udah kopi. Bukan. Lah kenapa? Kepala gua digedik kamu numpang batu. Enak tuh. Enak apanya darah mancer. Gua nggak nangis. Gua banting. Waduh, mobil tanah. Gua banting. Ya. Itu mobil beneran, mah tulang gua pada patah. Cuma gua kesurupan dok. Lah, jagoan kesurupan. Kesurupan mah nggak jagoan nggak siapa. Bang subuh makanya giginya bikin kempot aja. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Udah kagak berfungsi. Sekalinya berfungsi minum jamu kuku Bima TL. Gendangan. Berapa menit kemudian bini gua nangis gegelintingan dok. Nangis kenapa? Pengen beli sepeda listrik. Beliin orang mau bini, Pak. Karena gua nggak gablak duit lagi. Lah? Mau ngambil yayasan, nama gua di blacklist. Habis? Terpaksa gua utang pinjam gua belain. Bener. Langsung dah gua berangkat ke toko, gua beliin sepeda listrik yang masih dibungkus plastik. Oh, yang baru. Bini baru. Oh, bini baru juga ya. Sampai di rumah baterainya lobet. Lobet, wah. Bagaimana? Kena ngecas. Ngecas? Begitu dicas, lubang casannya goblak. Lah, goblak? Udah longgar. Terus gimana? Gua ganti dong sama colokan gua. Iya. Kata bini gua ini cuma colokan yang nggak longgar. Lepas rupanya. Ngepas, ngepres. Pengen yang seret mah ada lagi. Oh, siapa? Tukang goong no. Kagak sanggup. Kayak pukulan beduk. Jempol kakinya aja kayak ban kontainer. Gua aja lelaki merinding ngeliat kaki. Kalau saya cerita bukan wayang kulit diomong juga bukan gampang kerok. Belum runding damai kepada saya punya kawan macet. Pat-pat gulipat, benang kusut jadi ketupat. Apa aja? Bunga mawar dari kayangan, bunga laba jatuh di tanah, bunga mawar dari kayangan, bunga laba jatuh di tanah. Belajar kenal tidak halangan, belajar kenal tidak halangan. Baik-baik ada yang punya. Banjir. Baik belum berangkat ke Sampai udah nih. Sampai di rumah Bang Gaper. Waduh, ini rumahnya udah baru lagi aja. Tumben duit dari mana nih anak? Dari siapa? Gaper. Temen? Iya. Namanya? Gaper. Nih di belakang rumah ini dia mah. Di rumah ini? Iya. Masih rumah yang dulu? Yang dulu. Yang... Tapi gua keder nih Bang. Ini kan dulu nggak bagus kayak gini. Iya, ini mah ya rumah baru. Oh, rumah baru. Tanahnya dijual tuh, didiriin rumah ini. Tanah yang sebelah di dekat sawah dijual. Iya. Dia bikinin ini. Benar. Waduh, temboknya mau batu silikon. Ngambil yayasan nih anak kayaknya nih. Iya. Ada enggak nih? Bang, Assalamualaikum. Ayah. Waduh, Dok, bener kata lu. Habis jual tanah sibuk ngitung. Ngitung apa duit, Bang? Apa yang dihitung? Ai? Atau ngitung panjang mah bukan kerjaan abang, kerjaan si Arjun. Ye, yang bukan-bukan doang. Keluar Bang, saya sampai. Atau masa jagoan dikentutin? Atau disuruh sutradaranya suruh. Atau saya pengen menang sampai pagi menang. Ini ngap amat Bu ya. Bang, ayah sampai. Palang kereta gua gigiti. Ini lagu dugem enaknya, dugem. Itu lagu dugem itu. Emang Suki mah kerera. Lenong sinar terang, 8 saudara. Pimpinan Rapi Arjun, asuhan Ibu Pipa, pelindung Bapak Agung, sampai di mana gua ikuti. Warung bingung modalnya habis. No, bini lu dagang uduk modal habis. Ngomong sama jawara. Nanti semua juga kalau warung bingung modalnya habis. Tanya mpok, ya. Ini dagang uduk secomot ban. Berasnya mahal, kacang mahal. Mana kegibrik dulu lagi dagang uduk begini. Aduh, udah jangan diceritain orang sini kita pada beli di situ. Ke Tanjung Kait, ke Karang Serang. Gajah mati ditanduk kambing. Gajahnya PA. Kan kambing kecil. Gajahnya mau dipotong buat ntar lebaran haji. Udah, lah. Ya, Saya nyampe. Udah lama loh. Baru. Baru gaceng, Bang, baru gaceng. Baru gaceng. Lah, kan gua yang ngomong. Atuh gaceng mau tadi di belakang udah gaceng. Sendiri loh. Sendiri. Ono yang di belakang siapa? Mana? Ono yang baju hitam celana hitam. Biasa itu mah. Siapa? Temen buduk subuh. Ya, mertua lu gak bersubuh aja. Abang di sini nggak dapat kabar, Bang. Kabar apa? Tuh genting, Bang. Bu, sekarang hati-hati, Bang. Kabar yang jual tanah? Bukan. Ngadu ayam ketangkep? Bukan. Kabar apa? Pocong banyak. Ih. Gua mau balik, pengen ketemu pocong. Aduh, dikit-dikit pocong, dikit-dikit Orang-orang mah takut gua. Atau zaman gua kecil ceritanya pocong mulu pocong. Buktinya kagak kata gua. Udah jangan cerita cangkok. Atau abang kena dilelaga sama TikTok. TikTok, kalau lagi enak tidur TikTokan melulu. No, gara-gara pocong lonceklan motornya hilang. Deh, kan lu ngomong mata melotot. Datah kali mah. Gara-gara pocong motornya hilang. Coba lu bentangin ada apa? Syukur. Ih, pan dibentangin syukur. Bohongan si teledor. Atau ngelep pagi. Udah, Ya, datang. ada apa? Saya ke rumah abang, Cengkareng. Mana mobil macet. Macet di situ mah banyak mobil gede. Kali Baru macet. Arkadia macet. Selembaran jalan rusak. Udah kagak. Udah Sekarang kagak, mah. enggak, ya udah bagus. Iya tuh macet mah gua kagak nyampe Gua juga kemarin. tadi mikirin, kata gua, waduh berangkatnya kalau telat ini macet di situ. Oh, baru udah rata enak. Sebenarnya gua tinggal di bagian Cengkareng, lu lagi gua rep-rep. Arep-arep. Kenapa si Cetek malam minggu lambat datangnya? Ada halangan dikit, Bang. Kenapa? Oh, nomor tua. Lu mampir ke terminal Kalideres? Bukan. Semanan? Bukan. Lotte? Mertua. Mertua lu kenapa? Batman. Oh, berak. Jangan disebut. Apa? Iya, makanya saya datang ke tempat abang. Ya. Saya kan dari Rawaterong jauh juga ke tempat abang. Ya sedanglah kalau naik ojek mah cobaan. Ah, tuh naik Uber sama bang, tuh capek juga. Atau ojek yang jalan saya nguber di belakang. Maksud tujuan lo? Saya datang. Iya. Kan tahu sendiri. Oh. Jawara. Ngadu ayam kita. Kita bukan ngadu ayam. Saung dimanapun kampung kita ada. Betul. Main dadu. Tapi kita masih di naungan Bang Kilap. Kita bernaung. Ada saudara kita juga Bang Dadap. Iya. Yang tinggal di Rawabokor. Betul. Oh. Makanya saya sambar abang. Sampai ke tempat abang, saya mau ngajak ke Bang Dadap. Terus kita ke Bang Kilap. Nah, Bang Dadap. Iya. Kita kompromi. Kita kompromi. Sama Bang Dadap. Nah. Di situ kita mengadu hal. Di situ kita bicara mengadu hal apakah keluhan kita. Kita uraikan sama dia. Ya udah. Ini hari lu jangan lama di tempat gua. Iya. Kita berangkat ke Bang Dadap. Sekarang? Iya. Kalau gitu jangan lama, kita berangkat. Ayo. Saya jalan duluan. Ayo gua belakangan dah. Yeay. Ambil kembang dari gunung laut, undur obat Cina. Abang Mpok mau tahu nih yang tersebut Bang Dadap. Yo, Dadap kampung Rawa tempat tinggalnya. Baik, ini hari sebelum kumpul kawan-kawan yang kador bumi lempar kepalan gerakin ke badan. Hari-hari Majalengka. Hari-hari Majalengka. Mencari makan. Begini hari mencari makan. Makan dicari jual suara. Jali-jali jagung ada lagunya. Jali-jali ada lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Iya, cukup merasa saya. Baik, tunggu kawan-kawan. Apa yang ada? Dulu bang, ini kita yang ketelimbang apa kita yang PA deh bang? Ataupun tadi di rumah abang ini bang? Ini kok saya di rumah-rumah abang juga ini. Gua juga aneh, rumah gua diisiin sama dia. Kita ketelimbang kali. Ini yang ketelimbang dia apa kita ini? Yang ketelimbang ono metik kok. Iya, ini rumah gua, ono rumah lu ya. Waduh bang, jangankan kita berantem ini. Ngeliat gerebekannya dengkul udah lemes. Itu orang keluar itu mana yang putih gitu. Atau kerang semua sih. Atau bukan kita serem dia mengelebihin sih. Atau alis miring sebelah dilihatin tuh. Patah. Bener ya bang Dadak. Udah gitu ngelampot kayak kuya tuh orang. Udah sekarang gini bang. Teman tinggal teman. Oh. Yang namanya jawara harus kita tes pendapatnya masih awas enggak? Lo yang ngetes. Saya dah. Gua ngeliat dari belakang. Ah. Apabila lo keteter baru gua sambut. Tuh. Lo kawan gua kan? Itu. Udah nungguin abang sana. Nungguin. Ya. Bang. Bang. Saya. Hemat. Dulu, woi. Itu kumis apa galangan sawah itu? Dulu. Ini dengkul nyelitik ini. Iya dah, ini mau coba. Nggak ada kemampuan. Makan nasi jadi ketan. Ya. Percuma lu berkawan sama gua bertahun-tahun. Orang mah kalau dipukul di atas lu silem. Iya. Nah dipukul di bawah lu berdiri. Iya. Jepret payung. Siapa yang berani ganggu si Dadap? Buat elen dari kaki. Dadah pada lu. Sial. Bang, ini perasaan saya bukan Bang Dadap, Bang. Siapa tahu? Bukan. Ini saya udah pernah ngeliat, Bang. Gimana? Itu yang kemarin di tempat gelap jadi pocong dia, Bang. Matanya kecita amat ya. Salam. Gua mah salaman aja lah. Boleh dikatakan kita teman sehidup semati. Abang mati, saya hidup. Mending kalau lu yang mati, ntar kalau lu mati bini lu gua kawin. Kalau kita mati semua, ntar mayat abang siapa yang gotong? Iya juga ya. Ayo kan mayat abang mah rada bau apek. Jadi gua ngetes nih. Ngetes. Sampai di mana perak tembaga? Nah, Kalau sampai dia jatuh di tangan gua, abang saya angkat. Jadi pimpinan, Saya angkat. Dia jadi ketua. Saya angkat. Dia dari atas ke bawah. Saya lemparin. Enggak. Jangan ketawa lo, Dok. Gaji lu gua potong senggol. Bang. Ih, nggak berisik, Bang. Keluar. Ampura atur nuhun Kakang. Gua mau nggak ngadu. Gua belum ngadu aja dipelototin mata gua pecah bilet. Kayak wayang kulit ini. Hei, jauh. Gaber, Iya, Bang. Gua tanya sama lo. Iya. Mana yang merebak kaple? Keple, bukan. Keple. Bukan si Kaple. Gua kira Omal Kiyu dia. Si Kaple mah tetangga saya. Kurang ajar si Keple. Gua main dadu masang balak 6 disuruh 1. Ih, sial. Si Keple tuh. Keple. Kurang ajar si Keple. Ya ada mana orangnya? Kau kemana kali orang ini? Ple. Ini. Ayo. Ini lu. Hah? Itu bayaran lu udah dipegang sama itu. Keple. Lu. Aku campur racun, Bang. Punya rokok lu. Apa jelek bututnya nanyain rokok? Tadi ngomel. Gua kalah gara-gara bebagusan lu. Emang kenapa? Gua masang balak 6 suruh 1. Abangnya PA. Loh, bisa begitu? Lah udah ketahuan habis triple 3, abang masang balak 6. Oh. Pasang dong kawa-kawa. Jadi 3-3. Wah, ini anak bener. 01 bandeng. 01? Iya. Lu suka main paku. 03 soang abang jadi pocongnya. Waduh. Mana kabar? Lu jangan main di depan aja lu. Malam-malam ada monyong lu. Sini. Nginte apa itu dia? Ini gua cerain. Bini gara-gara gua bangun si Keple. Bini Bahenol dicerain. Iya. Astaga, tenaga gambir rambutan Bekasi. Abang cakep mukanya nirus daun benda. Ih, ngomong yang prot. Hei, hei, hei. Pulang lanang kok urusannya ngebleber pisan bocah. Wah, hey, ajak konon kue-kue bujur monyong jantan bae. Wis, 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 wis. Mene, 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 mene. Bang Dadap. Oh, iya. Saya datang sama Ceple ke tempat Bang Dadap di Robo. Oh, betul. Tujuan saya. Singkat kata, singkat cerita. Silakan bicara. Yang namanya kita seorang jawara. Sebenarnya saya udah jenuh, pengen insaf saya. Kafiran, gua mampusin lu. Kalau lu nggak ikutin gua mampusin. Bukannya apa-apa, Bang Dadap. Kenapa? Kenapa saya bilang saya mau insaf? Besok saya mau nikah. Oh. Dok. Iya, iya. Kawan gua mau nikah besok katanya. Waduh. Sama siapa tahu? Itu di Gilimiring.